wedi ydw i, a dros yr wythnosau nesaf byddai'n cwrdd â rai ohonoch chi sy'n joio casglu pob math o bethau. A heddi dwi wedi dod i gwrdd â dyn sy'n joio casglu tractorau. Ers 2003 mae yna tractorau o Gogledd America wedi bod yn cyrraedd cartref Lynn Jones, ac erbyn hyn, credwch neu beidio, mae yna 100 ohonyn nhw. Lynn, ni'n gyfarwydd â gweld pobl yn casglu modeli bach, ond mae casgliad chi'n dipyn wahanol. O'r un, mae tipyn fwy o seis, ond wedi dechreuais i drwy gasglu rai bach. Mae'r lawer o'r un i yma, ond mae llawer fwy nawr o'r rhai llawn seis. Mae wedi bod yn casglu rhywbeth eriod. Diddordeb ag eisiau rhywbeth yn wahanol. A wedi mynd nôl i canol 90au, wedi dod ar draws hen Massey Harris mewn scrapyard. Ag honno sydd wedi rhan o'r diddordeb yn tractors o Gogledd America. Lynn, gwedwch os na un sy'n mas na sy'n bach o ffefryn, dych chi? Oes, y tractor gyntaf brynes erioed yn un o'r ffefrynnau. Mae gyda fi hyd a fydd gyda ni hyd y diwedd, mae'n siŵr. A ni mas i gael pip arnyn nhw? Na ni. Mae'r tractorau wedi cuddio mewn sheds, containers, pob twll a chornel ar yr iard yn llawn tractorau. Wel, hon yw'r tractor gyntaf i fi brynu yn Ontario yn Canada. A mae'n un o'r ffefrynnau sydd gyda fi yma. Mae gyd yn wreiddiol. Dwi ddim wedi cael ei ffeintio, ond am y trwyn. Os lot o waith edrych ar ôl idych chi? Dim llawer. Cadw dwst o fi. A rhoi oil dros y tinwerc nawr ac yn y man. A o siwr ma'ch grau chi'n teimlo am y tractorau yma chi'n cadw? Wel, mae'n rhoi lan o fi hyd yn hyn. Mae un neu ddwy arall i gael yma. Dwi'n gorfod bod yn ymalus Feterini, Alice yw un o'n nhw. Mae Alice fan hyn. Mae hon wedi dod o Wisconsin. So mae'r wraig yn cadw bant o'r shed? Dwi ddim yn ei gweld allan mae'n amal iawn ar o. Ond mae'n gwybod leig a gadael yn dweud. Hon yw'r hynna sy'n ma ar y funud. Mae wedi dod o Minnesota yn y States. A mae'n neis i gallu mynd i sioe am y llwyth ar rhywbeth sy'n wahanol. Mae dwy fan hyn hanner dath fewn 3 wythnos yn ôl. Yr Ford 841. Dwi'n yn credu bod llawer o'r rhain yn y wlad y gwbl. A'r Cockshut 70. Wel, dwi'n ffindio yn fascinating bod yr holl wennol modelau wedi cael ei adeiladu i gyd i wneud yr un job mwy neu lai. A mae bob cwmni wedi mynd o bytydd i mewn wahanol ffordd. A dwi'n ffindio hwnnw ddiddorol iawn. A mae cymeriad gwahanol dy bob un yn nhw? O, cymeriad gwahanol, dyn nhw gyd. Rhai yn hawdd i starto, rhai ddim. Wahanol ffordd o starto nhw gyd. Maen nhw gyd yn swno'n wahanol. Maen nhw'n ddiddorol. Ac mae diddordeb angerddol Lynn wedi bod yn gymorth mawr i fusnes lleol yn y gymuned yn ddiweddar. Wel, nôl ym mis Ebrill eleni, o'n i fel cwmni D.I. Evans yn dathlu 70 mlynedd mewn busnes. Un o'r pethau wnaethon ni drefnu o tractorau, a oedd Lynn sydd wedi bod yn gymydog i'r teulu trwy'r blynydde, a ni'n meddwl mae'r person perffaith i helpu ni i drefnu. Fe oedd yn trefnu'r rŵt a yn neud y daith yn hwylus i bawb. Dyn fe oedd ar ffrynt y gad fel petai ar y diwrnod. Be sy'n nesaf chi nawr, Lynn, os yna tractor fach arall yn mynd i fod yn cyrraedd fach yn bwhir? Dwi'n cadw llygad mas trwy'r amser. Weld o rhywbeth diddorol yn. Ni wastad yn ffindio lle. Beth ni'n mynd am spin fach, de? Na ni, yn iawn. Na fe, fan i off.